Assalamu alaikum, aijja 11 tarík, 4 mac, 2026. Ek saidottú zuddó bondó goríbar mocwara ókkol solileyó, ar saidottú zuddó ókkol solai zar. Irane doccán dabi goilleyó, kintu Amerika loi Israel loiyóre Lebanonor uore abar ki óiye, hámla ókkol solaiyé aijja. Toi ei zuddó íba ki bondó óibo náki aró beci óibo? Iranor razaye kiliyar goríyore hoói diyé de Lebanonor mazé zuddó soler, ei zuddó íba bondó gora foribó buli hoiyé boiçók íbar mazé. Noóile hítara ei boiçók íba no boibó buli hoiyé ar no manibó buli hoiyé. Kintu Amerikare honó babe biccác gorí no farer buli hoiyé Iran. Iran edde Israelor mazé hoyek din lorai bondó goijjé de híbar mazé notun goríyore abar Cinaye zuddór saman ókkol fathár buli hoiyé Iranor mazé. Náki zuddó íba abar notun goríyore cúru óibo? Israel loi Amerika loi Iran loiyóre zuddó cúru óilde hélalotiyóre Cinaye Iranore saájjo gorí zar buliyóre hoiyé, kintu sorasori ei Cinaye zuddó no bazileyó kintu Cinaye Iranore modot gorí zar buli hoiyé, kintu cúru lóti céc foijjonto. Ei hoyek dinolla zuddó bondó goijjé de íbar mazé Cinattú abar notun goríyore zuddór saman ókkol fathár Iranor mazé. Kintu bifotor mazé fori zargói Donald Trump. Amerikar uggúa CNN cenelottú hoiyóre aiccé de ei hoyek din zuddó bondó goijjé de íbar mazé abar notun goríyore Iranor uore zuddór saman ókkol fathár buliyóre hoiyé. Ar híyanore notun goríyore mani hóbor híyanore tuli dóriyore aiccé buli hoiyé Amerikat. Ei hotá yíanore tuli dóri aiccé Amerikattún. Kintu ei Iran edde Amerikar mazé zuddó bondó no goríbolla buliyóre hoiyóre accíl ei Raciattún, Beijinottún. Kintu kontiniu solai loi zaibolla buliyóre hoi accíl. Ei bondó goijjé de lorai íbar mazé zodi gúfoniyóte zodi héndilla zuddór jiníc ókkol zodi barádde óile Iranor mazé kintu beca beci hóraf óibo buli hoiyé Amerikalla. Mister Cukrai. Amerikar fousor hotá mutafek ei Raciaye ziín niki zuddór saman ókkol fatháibolla redi goijjé, iín óilde ottú zuddór biman ar nisottú ziín niki zuddór biman ókkol aiyé, iínore mari fana gorí de héndilla. MANPAD hoilé beggúne sine buli hoiyé. Ze honó fokare ottú mari hóti goré de, híinore dóngco goré de. Amerikar duwá fouse hoi aiccé de, ei Cinattú ziín niki zuddór mal fatháibo Iranor mazé, iín sorasori Iranor mazé no fatháibo buli hoiyé. Kintu Cinattú honó ekkán decót fatháibo, ei dec híyanottú Iranor mazé fatháibo buli hoiyé, ziín niki gúfoniyóte táke fán. Ar saidottú Donald Trump e dabi gorédde F-15 jet loiyóre Iranor uore mani agat ainné buliyóre hoiyé, kintu hóti ókkol gorá giyé buli hoiyóre ei Donald Trump e dabi goijjé. Ar saidottú Irane dabi gorédde notun mizail mariyóre hé jet híyanore hóti goijjé buli hoiyé ar fana gorí diyé buli hoiyé. Kintu mizail híba hontú maijjé yían kiliyar gorí no hoó Iranottú. Cinaye sorasori zuddór mazé no lamiyóre kintu ei Iranore ottú modot goríyore kintu ei Cina dec ziyán niki asé yíanore sefti gorí rakí ódode Iranore modot gorí zar. Cinaye ódode Iranore modot gorí zar bútor gua, kintu fura duniyaye hoói no fare fán goríyore bútor gua modot gorí zar. Kintu ódode duniyaille duniyar gom, ódode kintu ei ba ziyán niki Amerikattú hoiyóre aiccé de Cinaye mane ki ei Iranore modot gorér, ostro ókkol der buli hoiyé, kintu Cinaye sorasori hoiyé aiccé de añí héndilla honókiyóre ostro no di, honókiyóre modot no gorí buli hoiyé.